Nang tini senglang kami wo thangpro tamak laijak lang. Ang tini singleng kami o ani logi khorok sabai TPF ni kok salanya thangthani khoroksa party IPF ni leader boano nugui unsokha nung tini tamni bage oro tini patak ni kok sabai hene ingke ang patak ni kok sanai ba IPF ni kok sanai oro to kuno khoti ai samaboi nano humkiri woi purumuru bazani rei hokha rei hamani ulo aro koyekjona IPF netarok kaso khano kaso mani yagulo borano sungkha citizenship bill amendment NRC chalung khangke siniti process bisi mathanai ini khorok sapai mani logologe nute khoroksa takhuk jiten jamatia boano mokhango bunani attack khaina chengkha abo chengmani logologe na sungnai takhuk briho jamatia boano bobo buka borok kuni kuni mili bui 6 থেকে 7 মিনিট বুলাইখা abni yagulo ang sini kaisa kosom tojak TPF ni ke padal kene netrito sungge subono bujak tokjak thilei thanglai kono sung buino yakma bataya sungke je bui ni movement thaya sini movement ke patriotic te non violence movement bui jese kono bulaithung tolaithung sini tiprasa nanglaithung hai kono sungke borokno bujok narnani hambai Nang tini NC sarno tama sana musung. ang party IPF tini minister en masang en si sarno bang koina musungu bini party tolani leader rongno bu bujogoi kaham ke sini TPF ni haike patal kenya ni patal kenya madam ni haike kaham ke bujogoi tonine na bagai tei ang last message haina musungu takuk ani takuk no tiprasano takuk briho jamatia tei jiten jamatia borokno bang koina musungu borok haino buini seleng buini chokrantono tak